amigo, sí, señor, punta de lanza. Eso es, muy bien, ya tenemos a la que han salido al aire, han abierto sus campanas perfectamente. ¿Qué tenemos arriba? Tenemos dos paracaídas rápidos y otros dos saltos. Y hay Eurofighter de quinta también. Como el F-35, son de quinta.